Ibu Pertiwi sedang bersedih. Air matanya tumpah menahan perih. Oleh janji yang tak kunjung ditepati. Kebohongan yang terus diproduksi. Hutang luar negeri yang mengancam kedaulatan negeri. Impor di saat panen raya para petani. Mereka yang tak sependapat dikriminalisasi. Penista agama. Penebar kebencian dilindungi. Masyarakat kebanyakan didiskriminasi. Aparat yang harusnya mengayomi malah ikut kompetisi. Kebebasan berpendapat terancam oleh pasal-pasal karet. Harga-harga terus meroket. Subsidi kesehatan bangkrut. Penegakan hukum semeraut. Guru honorer tak diajukan. Buruh asing malah diasuh. Keadaan ini tak boleh terus terjadi. Saatnya kita ganti. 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 Ganti, ganti, Ganti. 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 Ganti, ganti. Ganti kepemimpinan yang berpihak pada rakyat jelata. Yang lebih negarawan. yang dapat mengayomi semua golongan. Patriot dan nasionalis sejati. Yang lebih memahami arti kebinekaan dan toleransi. Yang dermawan. Tampan. Dan pandai menari. Dialah Prabowo Sandi, bukan sekedar pilihan. Tapi untuk kemenangan Indonesia. Kemenangan kita semua. Adil. Makmur.